No witam roztojmili, z tej strony zaś Niklaus, profesor niezafeshabilitowany, no ale za to pora rozy do porządku przełożony. Witam was pięknie. Taka, moi drodzy, piękna pogoda, po prostu jest cudownie, przepięknie. Mam nadzieję, korzystacie z tej pogody, jak to się mówi, pełną parą, szczególnie jeżeli jesteście uczniami szkół jakichkolwiek, czy średnich, czy jakichś niższych szczebli edukacji. Macie w tym momencie wyjątkowo dużo czasu i zaraz do tego przejdziemy. I ta piękna, cudowna wręcz, przepiękna, wiosenna, ciepła atmosfera popchnęła mnie do tego właśnie, że mówię, musimy coś nagrać, musimy o czymś pogadać, poruszyć jakiś ważki temat, szczególnie, że ostatni ten vlog o Asasynie przyjął się całkiem sporo. Nic w zasadzie ciekawego w świecie growym się nie dzieje, oprócz zwyczajowej nagonki na Epika i tak dalej, no ale o tym już mówiliśmy wielokrotnie. Więc pomyślałem, co dzieje się takiego na świecie, w kraju naszym, wspaniałym, umęczonym krwią naszych ojców, zroszonym. I dzieje się strajk nauczycieli. I a propos tego strajku nauczycieli, właśnie ciężko mi było wykrystalizować, co tu powiedzieć, bo tak jakby nie chcę się dzielić swoim zdaniem z tego powodu, że co bym nie powiedział, czy nie powiedziałbym na przykład, nie żeby to zdanie było jakiekolwiek ważne do czegokolwiek, w końcu to tylko ja, Niklaus, to undergroundowy, prawda, twórca YouTube'owy, także nie ma to żadnego przełożenia na nic, no ale jakby to kogoś ciekawiło, to czy powiedziałbym, że tak, jestem za, popieram jak najbardziej, to znalazłoby się wielu ludzi, którzy ogromnego bólu dupy z kuli tego by dostali, przeciwników tego strajku, gdybym powiedział, że nie popieram tego. No to znalazłoby się tyle samo albo więcej ludzi, którzy też, prawda, wylaliby na mnie wiadro pomyj. Także wypośrodkuję i po prostu nie podzielę się z wami moim zdaniem. Za to, co mnie do tego ale w ogóle skłoniło, bo to nie jest żadna nowość, że jest strajk nauczycieli. Mnie to już też osobiście nie dotyczy, no bo szkołę skończyłem już dobre parę lat temu. Nie mam żadnych znajomych nauczycieli, nie mam też nauczycieli w rodzinie, także jakby obchodzi mnie to łukiem, przynajmniej w tym momencie. Ale wróciłem właśnie parę godzin temu z Katowic. No i tam minąłem po drodze parę szkół, minąłem też w drodze do Katowic parę szkół w moim rodzinnym mieście Bytomiu i no tam oczywiście szkoły, jak to się mówi, pozawierane na wszystkie spusty, powywieszane transparenty o treści strajk i oczywiście młodzież bez celu się błąka po mieście, nie ma co ze sobą zrobić, wszystkie McDonaldy, jakieś inne restauracje, kebabownie, tego typu przybytki zawalone po prostu młodymi ludźmi w wieku szkolnym, no bo szkoły nie mają, bo trwa strajk. I teraz tak, głosy za, popierające to są takie, no że przecież nauczyciele to jest taki ważny zawód, że to jest jeden z najważniejszych zawodów, który no powinien być oczywiście godnie opłacany, no, tak jakby wszystkie zawody nie powinny być godnie opłacane, no według mnie każda wykonana praca zasługuje na to, żeby być godnie opłacona, z czym w Polsce oczywiście jest wielki problem, no może nie wielki, no to jeszcze nie jest Ukraina, ale no wiadomo, że nie przelewa się, mogło być gorzej, jest tak średnio. Czyli, że super. Ale wracając do tematu, że im się należy, że powinni dostać, że oni spędzają wiele czasu w tej pracy, że to nie jest tak na przykład, że pracując, nie wiem, gdzieś tam w sklepie, czy na hucie, w kopalni, czy gdzieś tam, że przychodzimy do domu i mamy już wolne, a nauczyciel musi sprawdzać kartkówki, sprawdzać sprawdziany, układać, że mu to zajmuje kupę czasu, że oni tego wolnego czasu nie mają prawie w ogóle, bo oni jeszcze po pracy... tyle muszą czasu spędzić na to wszystko, nikt im za to nie płaci, że tu w ogóle misja niesienia edukacji, kaganka oświaty, że to jest przecież kluczowe, żeby był wysoki poziom edukowania młodzieży, żeby ona potem mogła tworzyć kadry kierownicze, które będą ten kraj prowadzić go, a żeby on płynął po morzach i oceanach, a nie siednął dupą na mieliźnie. No i jeszcze dużo argumentów tego typu, że po prostu to jest ważne, że płace nauczycieli są niskie i że powinny być lepsze. No na pewno jakby nad tym przysiąść, trudno się z tym nie zgodzić. Teraz jest druga strona barykady. To znaczy, że poziom edukacji w Polsce jest niski.
Bo według mnie, ja przez swoje lata edukacji, powiem wam, że nie poznałem wielu nauczycieli, którzy by jakoś tak mieli tą misję niesienia tego kaganka oświaty i mieli jakieś dobre podejście do młodzieży. Nie spotkałem takich czy kilku by się na pewno znalazło, ale to była ogromna mniejszość w porównaniu do wszystkich nauczycieli, z którymi się spotkałem gdzieś tam przez pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą klasę podstawówki, potem pierwszą, drugą, trzecią klasę gimnazjum, potem pierwszą, drugą, trzecią klasę liceum, potem rok studiów, potem prawie 2 lata szkoły jeszcze policealnej, jeszcze na początku, przed tym wszystkim była zerówka, ale za to spotkałem wielu nauczycieli, którzy zdawali się swoją pracę wykonywać za karę, bo totalnie podejścia do młodzieży nie mieli, za to sprawiali wrażenie, jakby bardzo tej młodzieży nie lubili i jakby wielki ból sprawiało im to, że muszą się z tą młodzieżą codziennie spotykać i ich uczyć. Takich było zdecydowanie więcej niż tych, którzy przynajmniej takie sprawiali wrażenie, że im to sprawia przyjemność. No i jest taki argument, że jakość nauczania w Polsce jest niska, a nauczyciele dostaną podwyżki i nic to nie zmieni, bo tak jak niska była jakość nauczania w Polsce, tak dalej ona będzie. Teraz jest znowu ten argument, prawda, rocznego urlopu co chyba 10 lat, 2-miesięcznych wakacji co rok i tak dalej. Także jak w zasadzie w każdym innym momencie naród polski jest ściśle podzielony. Przeczytałem też parę takich artykułów, gdzie były podane jakieś takie statystyki z jakichś takich cebosowych również, jak to się mówi, ankiet, prawda, gdzie zapytano Polaków, nie wiem, ale jaka to była grupa badawcza, ilu ich było. No i było kilka tych takich sondaży i oczywiście w każdym wychodziło inaczej. W jednym większa ilość głosów była po tej stronie, która popiera ten strajk, w innym znowu była po tej stronie, która jest przeciw niemu. Oczywiście jak zawsze bardzo duża była liczba ludzi, których to kompletnie nie interesuje. No i zmierzając, ale jeszcze tylko chciałem coś zacytować. Pozwolę sobie, póki jeszcze nie są chyba do końca przepchnięte te rodowe ustawy, także jeszcze chyba mogę coś przytoczyć i zacytować, nie płacąc za to pieniędzy autorowi. Nie wiem, mam nadzieję, bo akurat nie mam pieniędzy, a jako niestety streamer i twórca kontentu w internecie, no nie postrajkuję, no bo to przecież nawet nie jest żadna praca, także o czym my tu w ogóle mówimy, ale tu nawet wymienię, żeby nie było, ze strony wp.pl, którą na pewno Państwo, kochani moi, dobrze kojarzycie. Takie przykuło moją uwagę takie hasło po prostu. Strajk nauczycieli 2019. Szkoły już nie będą takie same. Rozumiecie to? Szkoły już nigdy nie będą takie same. It's gonna be as never before. Nie, że już po prostu, że tu się dzieje coś takiego, że już nigdy nie będzie tak jak było. Ja, nie widząc reszty tego, zadałem sobie po prostu pytanie, to jakie będą? Czyżby ta mityczna jakość nauczania w Polsce miała skoczyć? Czy miałaby być młodzież lepiej edukowana? Otóż nie. Jak czytamy dalej artykuł, dowiadujemy się, następna część tego tytułu jest taka. Nauczyciele mówią, to jest cytat, będziemy wykonywać minimum pracy. I teraz zacytuję wam. Jaka płaca, taka praca. Nauczyciele już zapowiadają, że szkoły po strajku nigdy nie będą takie same. Tutaj nie jest zaznaczone, czy to chodzi o po strajku, w sensie po osiągnięciu celów obranych przez nauczycieli w tym strajku, czyli po podwyżkach, czy po nieosiągnięciu tego celu, czyli kiedy on się tam skończy. A ja nie wiem, kiedy on się skończy. Czy nauczyciele, jak nie osiągną swoich celów, mają zamiar strajkować już do wakacji albo dłużej? W ogóle jeszcze przy okazji słyszałem, że już pojawiają się takie głosy, że młodzież będzie odrabiała ten strajk, znaczy chodziła w sobotę do szkoły na przykład, to na pewno będą przeszczęśliwi i tutaj pomimo, że ja już szkołę dość dawno skończyłem, to jeżeli tak by faktycznie było, to bardzo z moimi szanownymi kolegami tutaj, widzami na pewno licznymi w wieku jeszcze szkolnym współodczuwam i zresztą jestem z nimi duchem, bo będąc na ich miejscu, jeżeli tak będzie, to wkurwiłbym się niemiłosiernie, co jest chyba naturalne. W końcu to nie jest wina uczniów, że nauczyciele strajkują, nie? Choć to jest osobny temat do dyskusji, tak jakby, no ale wracając do tego.
Szkoła po strajku już nigdy nie będzie taka sama, mówią nauczyciele. Obdarci z resztek godności zapowiadają, że są już innymi ludźmi. Bardzo w ogóle dramatyczny wydźwięk ma cały ten artykuł. W ciągu ostatniego tygodnia zmieniło się wiele, także ich podejście do pracy, jaką wykonują. W nagonce publicznej obdarto nas z miłości do zawodu. Pokazano nam, że nie warto się starać, bo ludzie widzą tylko wakacje, 18 godzin pracy przy tablicy. Nie widzą tego, co w sercu. Niestety. To bardzo bolesna lekcja, mówi w wirtualnej Polsce pani Mirka, nauczycielka pracująca w przedszkolu. W obecnej chwili czuję się... W obecnej chwili co? Czuję się przez rząd i społeczeństwo upodlona, a przecież dają mi pod opiekę to, co mają najcenniejsze w życiu. Swoje dzieci, podkreśla. Nauczyciele przejrzeli na oczy. Mają pracować dla pasji i misji. Zrodził się wewnętrzny bunt. I może się to po strajku zmienić. Także moi drodzy, tutaj artykuł na wp.pl jawnie daje nam do zrozumienia, że koniec tej misji nauczycielskiej, po prostu niesienia tego kaganka oświaty. Teraz nauczyciele już będą tylko pracować dla pieniędzy. I refleksję zostawiam wam. Moją prywatną refleksją na ten temat. Nie będę tu się jakoś nad tym, jak to się mówi, prawda, rozwijał. Refleksję nad tym i nad tym wszystkim, co powiedziałem wcześniej, zostawiam wam. Po prostu jak są te różne sondaże, to chciałbym przeprowadzić taki sondaż YouTube'owy. To jest świetne miejsce, gdzie możecie się wypowiedzieć. Macie totalną wolność słowa. Ja żadnych komentarzy nie usuwam. Wszystkie czytam. No, chyba że ktoś kogoś obraża, co się zdarza czasem, a obrażać nie wolno, bo dyskutować wolno na każdy temat, byle kulturalnie. Także wykonajmy taką małą po prostu ankietę YouTube'ową. Jestem ciekaw po prostu waszego zdania. Co wy na ten temat myślicie? Na pewno wśród widzów są liczni uczniowie, na pewno są też jacyś nauczyciele, czy osoby gdzieś z grona jakiegoś mają znajomych w rodzinie nauczycieli i jesteście ludźmi, dużo jest was pewnie ze Śląska tutaj, ale też jak widzę po statystykach gdzieś tam YouTube'owych, dużo ludzi jest ze stolicy. Jesteście z całej Polski i w zasadzie też z całej Europy na emigracji i z całego świata. Także jestem po prostu bardzo ciekaw waszego zdania, z którym ja się bardzo chętnie zapoznam i z wami udział w dyskusji w tej sekcji komentarzy na dole wezmę. I to by było tyle ode mnie, żeby już nie zabierać wam czasu, chociaż jeżeli jesteście uczniami, to na pewno macie go teraz sporo. I tyle. Tyle z mojej strony. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Możecie ten film ocenić pozytywnie lub negatywnie. Zależy jakie macie odczucia. Jestem gotów na miażdżącą krytykę, byle tylko kulturalnie. No i co? Zapraszam oczywiście na streamy codzienne, gdzie rozmawiamy na takie poważne tematy, ale też mniej poważne i gramy w gry na Twitch TV Niklaus. Na fanpage'a na Facebooku, gdzie informuję na przykład, że pojawił się nowy film na YouTubie, że są jakieś konkursy, imprezy, że można mnie gdzieś spotkać i tak dalej. I to by było na tyle. Wszystko co najważniejsze macie pod spodem. Ja uciekam, ja i Cowiek Małpa żegnamy was i życzymy wam miłego dnia w tak piękną wiosenną pogodę. Pa, pa!